Вежа Стефан соборын служба бӧрын эскысьяс мӧдӧдчӧны крестнӧй ходӧ. Туйыс мунӧ юркарса медваж уличьясӧд и воӧдчӧ Сыктыв ю дорӧдз. Тані вежӧдӧны ва. Эскысьяс серти, сійӧ во чӧж видзӧ висьӧмъясысь. Чтобы и мы в нашем сердце путём Вежа ва колӧ юны и мавтны тушатӧ висян инъяс, медым тайӧ бурдӧдіс. Медым миян сьӧлӧмъясын вӧлі рай, сӧстӧм мӧвпъяс, бур делӧяс да кывъяс. Ставнымӧс миянӧс тайӧ сӧстӧм гажӧн чолӧмала, мед Ен тіянӧс видзас. Йӧрданӧ пыравны окотитысьыс уна, весиг черӧд чукӧрмӧ. Уналы тайӧ уна вося традиция нин. Пыравны ваӧ, сӧстӧммӧдчыны да заводитны выль олӧм. Вначале присутствует страх, а потом благодать. Хорошо становится. Вот, поэтому заряд на весь год. Сыктывкарын йӧрданъяс некымынлаын лӧсьӧдлісны. Быдӧн дорын дежуритісны мездысьяс, паськӧдлісны палаткаяс, мед позис вежсьыны да шонтысьны. Отлично. Волісны ва дорӧ семьяясӧн, котыръясӧн. На ӧдӧн и спортсменъяс. Найӧ ас примерӧн петкӧдлӧны: некымын во нин, мый вын — тайӧ абу сӧмын крепыд ки-кок, но и мортлӧн вӧля. Мы приходим сюда для того, чтобы поздравить. Ми татчӧ волам, мед чолӧмавны ӧта-мӧдӧс гажӧн, мед петкӧдлыны ас вылын, мый ваӧ пырны позьӧ повтӧг, быдӧн тайӧс вермас вӧчны, традиция торкавны оз позь. Крещенньӧса купайтчӧм нюжалас аскиӧдз. Вичколӧн служитысьяс содтӧны: йӧрданӧ пыралӧм — тайӧ важся традиция, но абу вичколӧн. Тӧдчанаджык тайӧ лунӧ волӧны храмӧ да кевмысьны.